Dumelang, ke a le lotjha, ke a le tamisha, ke a la amogela go semoya ka Dr. Makgabo. Ke rata go amogela le ba ile gore ke mathomo ba tsena lenaneong la rena, lenaneong la rena. Ke re ke a le amogela ke le Dr. Makgabo, ke re ke a le leboga ge le kgonne go tsena mo channeleng ya rena. Ebile ke re na ba maoto le nwe metsi a lena le ipshine ka taba tše ke le tshwaretse go tsona le kgono. Le kgono ke rata go bolela ka maatla a pula. Maatla a pula. Maatla a pula. Gagešo pula ke ntwe botse. Pula ke ntwe le gore a nyaka ka mehla ka nako tše tšohle. Gobane ge pula ena re hwetša dilo tše di botse ka re ga bophelo. Nagana fela ge ngwaga o ka fela ka moka pula e sane. Sa mathomo re tlo hloka metsi. Metsi re ka se kgone go ba le metsi ka ra maphelo a rena ka ba ka re ga malapa a rena ka gore madamo a le dipula di tsena mo gona a tla ba le empty go tla ba go sena metsi le ga teng. Go raya gore re tla phela phelo ba go sokola. Ga re sena metsi re ka se kgone le go hlapa. Ga re sena metsi re ka se kgone le go apea. So ya mathomo bohlokwa ba pula ba mathomo ke ntho la gore pula ke bophelo. Ntle le pula ba gešo ga re selo. Ntle le pula lefase le ka fela. Ka re tla bolaya ke tlala, re tla bolaya ke lenyora. Le dinomaphodi tše re di nwang re di rekago di ka se be gona. Ka re ga tše dingwe dilo tše le di tšhediwa ka mo gare metsi a santše a be gona. Go dira yona coke yewe, go dira yona Fanta orange yewe, go dira yona Castle Lager yewe, metsi a santše a be gona. So pula ke bophelo ka baka la gore ge pula ena e nošetša le dibjalo tša rena. Pula e dira gore naga e be e tlala. Dimela di mele kua nageng, dihlare di gole, di be tše di botse tše di tala. Ge pula e nošetša dijalo tša rena ka mo gae go tšela gore re tše dilo tša tshwana di-spinach, merogo e metala ka go fapana ga yona. Yona merogo ye re jetseng ka mo lapeng ya gola. Gomme re na le sešebo. Re kgona go ga spinach mola, ra apea ra ja. Re kgona go ga khabetšhe mola, re na le tamati, re na le eiye, re na le beetroot, re na le khabetšhe, jwale le jwalo. Mo e le gore re tla ba ebile re kgona go safer tšhelete ya rena. Ga re sa sepela re ya reka di-vegetables kua di-marketeng goba mohlomongwe kua mabenkeleng. Re na le tšona ka mo malapeng. Yona pulela ya re thuša e dira e saver tšhelete tša rena. Ene rena ba o tshwana le rena dingaka ya re thuša pula ka gore ge ena pula and then kua nageng kua tšona dipheko ke bolela ka dihlare, ke rata dihlare tša go fodiša, ke rata go di referela as dipheko not dihlare. Re kgona go ya kua nageng ra ya ra epa dipheko tša rena tše e leng gore re tseba gore ke dipheko tša go fodiša malwetši, dipheko tša go cleansa batho re ba hlapiša re ba ntšha sefifi, dipheko tša go nwa gore se e le gore a se nyakego mo mmeleng se tšwe, dilo tše sa nyakego mo mmeleng di tšwe. E ka ba dijo tše re di jele tše le gore ga di nyakego mo mmeleng ya rena. Re kgona go cleansa mebele ya rena ka dipheko tše re di nwago gomme tša tšwa. Go ka kgotšela mohlomongwe e le gore go na le selo se le gore go na le sehlare sa go bolaya goba mohlomongwe sehlare sa meleko se se tšhetšweng ka gare ga dijo tša gago. Re kgona go fa dipheko tšela tša gona wa nwa gomme dilo tše dimpe mo mmeleng tše le gore di tliša sefifi tša tloga mo mmeleng wa gago. Mmele wa gago wa šala o le o mo botse, wa šala o hlwekile, wa tloša lefifi, wa tla kganya ka bophelo ba gago. So ya re thuša rena re le dingaka pula ka gore re a kgona gore re sepele re ye go epa dipheko tša rena. Go ra re ge pula e ka sene re ka se kgone go thuša batho ka gore re tla ba re sena dipheko. Dipheko ka mehla re di kry-a ka kua fase ga mabu goba tše dingwe e ba mehlare e le gore ya gola gomme re tseba gore re kry-a dipheko gana mo mehlareng ye newe e go tšego. Ka re šomiša dilo tša go fapana for dipheko, go alafa, go thekga metse ya rena, go hlapiša sefifi, jwale le jwalo. So re a bona gore ge pula e ka sene lefase le tla hlakahlakana. Lefase le tla hlakahlakana go ka se be le bophelo. Ke ntwe ke re go pula ke bophelo. Number 2, pula ya re cleansa ba gagešo. Pula ya re hlapiša, e hlapiša sefifi se re nago le sona.
pula e tlhapiša sefifi se re nago le sona. Pula ebile e tlhapiša le sefifi se se lego ka ga metse ya rena. Re tlo di tlhapiša jwang le tša mohuta owe? Pula ge ena mola ge e le gore go tse le gore ka mo jarete ya gago go na le tse le gore di tšhetšwe e seng tše di epetšweng. Tše di epetšweng tšona di tla nyaka ngaka straight e tlo epolla. Go tse go na le tše le gore di tšhetšwe ka mo jareteng ya gago. O leka o fiela ka lefielo la gago mara dilo tše la ga di sepele. Ge pula ena ka baka la gore pula ke e kgethwa, pula ke metsi a maclean a makgethwa a e le gore re a fa ke Modimo. Pula ela e cleansa le tšona meleko ene la pheko tša meleko bahlare tša meleko tše di tšhetšweng ka mo jareteng ya gago ya di tloša ya di gogola ka moka tšona tša sepela le metsi. Ka mo jareteng wa ba le kganya ka malapeng a rena. Sefifi sela se leng ka mo ntle ka mo jareteng sa tloga go tla šala se se leng ka mo ntlong fela. Jwale se se leng ka mo ntlong o tlo se tloša jwang? E re ka nako nngwe pula ena o tšee pakete ya gago o e bee kwa ntle gore metsi a pula a tsene ka mogare. Go e bee kwa ntle pakete la gago e bee mo e le gore go open. O se ka bea gaufi le mo e leng gore o kgwetše le gore e gaufi le di-rafters tša go mo e leng gore ge pula ena o tlo kgwetše le gore metsi a la pula a wela godimo ga ntlo. A re go wela godimo ga ntlo a tsena ka mara pakete. O se ka šomiša sowe. Bea mo e le gore go no ba open, a se gaufi le roofing, a se gaufi le selo gore metsi a la pula a tsene straight ka gara pakete ya gago. Ka re go bea mola gaufi le ntlo mo e le gore metsi a le a tswa le godimo ga ntlo. Go na le meleko e mengwe a na mola godimo ga ntlo, a na mola dihlare tše di tšhetšweng a na mola godimo ga ntlo. So go ra gore wena o tšea dihlare tšela di o tsamaya le pula tša tsena ka gara pakete, and then wena o thoma wa tša metsi la pakete wa šomiša, then o dira metsi la ka kopane le dihlare tšela wa bona gore then o a šomišitše metsi a pula mara ga se a go berekeng. Metsi a pula santša go berekela. O tšea pakete ya go e bea gana mola e le gore go open. Metsi la pula a tloga kua le godimong a tsena straight a tsena ka mola gare ga pakete ya gago. Then ke ona metsi a le gore santše wa šomiša. Metsi le o ka tšea wa koropa ka ona ka ntlong ya gago. Wa koropa ka ona ka ntlong ya gago a dirang a tloša meleko ye le gore ka ba e le mo fase e le gore mohlomongwe motho o tlile motho o etetše o tlile a tshwere sehlare ga a fitlha ka kua sehlare sela se mo matsogo a kgona go se tšholela mo fase, a se tšholela mo fase wena o sa lemoge. Then sehlare sela legare le a se gata everyday. Sehlare sela o tsore ke sehlare sa meleko le go fietše lefielo ga le tloše se sa no ba gona. Mara go ka tša metsi la pula wa koropa ka ona, then o gare o dirang o gare o tloša lefifi lela, o tloša dipheko tšela tša meleko tše le gore di tliša lefifi ka lapeng. Pheko tšela tša meleko tše le gore e mea tšona ba tle ba di bolelela ya bantela gore di direng di phatlaletše lapa go be le dintwa ka mo lapeng leke. Dilo tše di botse di seke tša tsena tšhelete e se ka ba gona, then wena wa di kolomaka ka yona metsi a gago a pula. Then dipheko tšela di dirang di a sepela di a tšwa ka lapeng la gago, then go thoma ba le kganya lethabo le thoma go ba gona ga le sa ba le golwa and mabati a bulega o no kgotša lucky ya tšhelete thoma go ba gona ka mogae ka moke. O tšee metsi ao a pula gape and then o hlape ka ona. O tlo no hlapa ka metsi le sesepe sa gago, metsi a manomane a tšwa mo pomping le ka sesepe sa gago. Wa fetša wa tšholla metsi ale wa tšhela metsi a maskono wa tša metsi a la pula wa rothetša ka kua gomme wa hlapa gape. This time ga o sa šomiša sesepe, o tla ba o šomiša matsogo a gago o hlapa ka ona metsi a o tšwa pomping a kopane le metsi a pula o hlapa o rapela. O bitša Modimo, o bitša mangwele a semoya, o bitša le badimo ba gago. Wa hlapa o ntse o rapela gore meleko ka moka e lego mo mmeleng wa gago, sefifi goba dipheko tša meleko tše di fošeditšweng mo mmeleng wa gago di tloge mo mmeleng wa gago di boele morago mo di tšwang gona. O tla bona go tla ba le kganya ka ra bophelo ba gago. Metsi a la pula gape o ka tšea gape maybe 1 cup and then o ka tlhakantšha le metsi a o tšwa mo pomping a kere, and then wa bediša wa fetša wa anwa, then nona dirang a cleansa ka mogare ga mmele wa gago. Goba le o ka sa mix wana tšea le 1 cup enela wa e bediša wa fetša wa enwa, wa ilesa ya fola wa fetša wa enwa, and then ye gare ya cleansa. Ka nako ngwe ebile o ka nwanwa ebile o se wa bediša wa nwa tšea le ka mokgonola wa tšhela ka rakomiki ya gago e ka ba half a cup goba full cup wa anwa a go thuša lona a cleansa mmele wa gago.
ene gape e ka re ge e na pula ka mokgola wa tswela ka ntle wa no ema kua puleng gore e go thapišenyana le yona mola ke matlhatse le matlhogonolo o ntšha dilo tše dimpe mo mmeleng wa gago o ntšha lefifi o invita dilo tše di botse ka ra bophelo ba gago. So ke tšona dilo tše e le gore ke dilo tše di botse tše e le gore pula e re tlišetše tšona ka ra bophelo tša go bontšha gore pula ke bophelo, ntle le yona re ka se loke mo lefaseng, ntle le yona dilo di ka sepele gabotse. Modimo o tliša pula e leng gore e dirang e hlatswa dibe tša rena mo lefaseng, pula e leng gore e cleansa lefifi ya tloša lefifi le le gore le aparetše lefase gobane modimo o nyaka kganya ka nako tše tšohle ka re ga maphelo a rena. Kudu ke bolela ka pula e le gore e na gabotse ga se pula ya gogola moko ga se pula ya matla ka dibe. Ge pula ena e le pula ya gogola moko pula ya matla ka dibe ke bolela ka pula e leng gore e na ka sefako se se ntšhi ya tla ka moya o montšhi e le gore ebile ka nako ngwe re ka no re mamogašwa wa feta ye botse gore ke pula e le gore ya bontšha gore modimo ga se a thabe. That is why pula e rena le ka mokgwa ke pula e le gore ge e na o tlo kgwetša le gore ebile le di-roofing tša dintlo tša rena di awa mola mehlare yawa. Pula e le gore ge e ka hwetša batho mo strateng goba dikoloi ntše sepela mo pateng e ka tšea koloi ela ya e lahlela kwa kgakala mohlomongwe kore koloi ela ya menoga go kgonagala batho ba leng ka mara koloi ba tlhokofala goba e ka kry-a motho a sepela mo pateng kore e ka mo affecta e ka mo tšea metsi a gona a ka mmolaya. So yeo pula ke pula go bontšha gore go na le tše re di dirang tše le gore a se tše di botse ga re kgatlhe modimo ra mo kwatiša gomme modimo o rata kore ge o dira dibe modimo o tla go phaniša gobane modimo ga a rate re dira dibe ke ka fa o tla bonang pula e thoba ona ka tsela e le gore ya tšhoša. So pula ye ke e kgwetša e le gore e na gabotse ke pula ele ya go cleansa dibe tša rena mara ge e na ga bošaedi ke pula e leng gore e gogola moko ya gogola mo e gogolang gona ya bontšha gore go na le dibe tše ntši re di dirago a re ke check gore na ke eng dilo tše re di dirago kudu batho ba e le gore maybe mohlomong kgwetša le gore ya ke le metsi a rena gaufi le mo e le gore go na le letamo le legologologolo re na le o tšea matšhila a rena re latlhelana ka mola madamong a nale re na le ntwe la gore sepele re ro dira picnic yana mola ledamong then o kgwetša le gore then le di-party then namka then ke ntwe la gore ke mašata ke majwala re feletša dira dilo tše e le gore ga di nyakege mola gaufi le mawatlale mo e le gore dilo tša tshwana le mawatle dilo tša tshwana le dinoka dilo tša tshwana le madamo ke di-sacred places ke mafelo a makgethwa dilo tša tshwana le dithaba ke mafelo a makgethwa ke mo e le gore santse re bontšhe hlompho. So a re amogeleng pula ka ra maphelo a rena re leboga modimo ga re tlišetša pula e botse re mo leboge and then re a šomiše metsi wa pula gobane a tla re tlišetša bophelo a direng seo ba ga gešo ke a le leboga.